obrzydliwa! Baba! Że do mnie tak? Nie nadajesz się do szkoły, wstyd przynosisz mojej placówce. Jesteś złem wcielonym. Zmiażdżę cię, zgniotę, zemlę i stłukę. Rozciągnę, rozerwę i rozczłonkuję cię młotem. Czy miewasz do myśli o barwach i świetle i o tym, jak wzrok na kolory jest czuły, czy czerwień ma być tak sama dla wszystkich? Czy widzę tak samo tę czerwień jak ty? A czy gdy w kosmos pędzisz tak szybko jak światła blask i oświetlisz swą dłoń, czy światło wyruszy, oddali się równie szybko jak blask? Bo to tak działa wszak, czasem słów już mi brak. Może stąd tyle myśli w mej głowie się tli i dlatego mam inne spojrzenie niż wy. Pytania się kłębią, choć znam odpowiedzi. Historii w mej głowie tak wiele już siedzi. I do tego ten krzyk, jakieś wrzaski dokoła. Znów czegoś ktoś chce, ktoś potwornie się drze. Ja po prostu mam dość rodziców i dram, telewizji i szumu, już dosyć ich mam. Ja przepraszam, mam w myślach już natłok i gwar. Czuję złość, która rośnie i zamienia się w żar. I ja zwykle to tłumię, bo umiem i chcę. A dziś mówię nie, nie wytrzymam już więcej. Już bije mi serce i oczy mi płoną. Ja pytam, czy może nareszcie już by. Bez dźwięków, a mimo to brzmiąca. Taka w miejscu stojąca. Kiedy książki kolejno odwracasz ze stron, albo stąpasz spokojnie po mchu. Bez dźwięków, a mimo to brzmiąca. Słodko zmysły kojąca. Taki stan, gdy na łóżku rozmyślasz i wtem tylko dźwięk twego serca przed snem. A ludzi pełno dokoła, tak stoi, i wszyscy mówię, coś mówią, i leją się mówię. Słowa, lecz nie sięga mnie ich moc. I wszędzie cisza, ja wsiąkam w nią. Że aż mi się widok. Cisza ta zmienia się w grom. Wiedziałam, że będą z tobą problemy. Ale to już koniec, koniec ich szel. Przeliczyłaś się, moja droga, otworzyłaś padesu prawy. Słyszysz? Zaraz cię chwycę i tu rozszarpię. Co to zrobił gadać? A co się stało, pani dyrektor? O,